Ewe mphathi A, uyintoni umsebenzi wanamhlanje? Molweni ekuseni qela lika-Abuti. Kufanele silondoloze amanzi. Kukho amanzi okusela amancinci kakhulu ehlabathini. Yintoni esiza kuyenza? Sifanele ukusebenzisa amandla ethu ukucoca amanzi asemlanjeni. Isantya, ndingayishenxisa iplastiki. Ukomelela, ndingazilungisa iimpompo. Ukubhabha, ndingazikhangela iindawo ezivuzayo. Ubukrelekrele, ndinganceda ekucoceni ioyile. Kulungile qela, masihambeni. Ziiplastiki ezininzi kakhulu, asikwazi ukukwenza sodwa oku. Sidinga uncedo lomntu wonke. Lixesha lokusebenzisa isixhobo sethu esifihlakeleyo, imfundo. Hamba qela, hamba, fundisa. Sikwenzile, ngoku wonke umntwana uyazi ukuba awakhusele njani na amanzi okuselwa. Sisindise ihlabathi kwakhona. Nenze kakuhle qela lika-Abuti. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.